Assalamu alaikum warahmatullah. Ken asó mora dor bábinain? Beggín aram asó buli acá gorí, alhamdulillah, añí aram así. Garir hoor mazé oin dórile, kúlile mosiyot, no kúlile mosiyot. Hoor kúli félai dite gile izzot borbad zaiboi. Zodi hoor no kúli dite gile fura laif, fura zibon borbad zaiboi. Janot dó borbad zaiboi. Iyá yó añárar gase foila sador mara Bárot ractrór gosi loiye, Bangladecór gosi loiye. Yíanolla buli aré añáráre racón no dileyó mosiyot, baade duñrai de félaileyó mosiyot. Duñrai di no farer, racón no diyó no farer. Uggúa kumpani ekkán noya cis niyalaile zodi híyan bicí sola zadde de gile, bairal ódde de gile, ar uggúa kumpani íbaré ki goré, hámaká ódde kartun eddilla gorí, bandul eddilla gorí, baade leká yó eddilla gorí ki goré, kofi gorí aré ódde bairal goré. Iyá, yó uggúa honó ek zagar mazé neta ó, honó ek zagar mazé uggúa dhoóñr manúic ó, honó ek decót uggúa noya raza ó, ódde foila sador mazé añára Ruáingar nam dóille to bairal. Toi añára Ruáingar nam ó dóre, añára Ruáingalla ham goré fán ó goré. Kintu honikka ki no goré, zaga borabor foóñsai di no fare. Ódde same to same, mani ki, ezzon ek kumpanir mal dendilla niki nokoli gorí aré besa kina goré, iyá yó ódde utarár lói ham goré fán gorí, añára Ruáingalla ham goré fán gorí, tará yó mani añáráre ki goré, besa kina goré iriya. Ebbar hoódde Bangladecór mazé raza ar uggúa uiththé, añáráre ba foóñsai dibou. Ebbar hoódde ki Afrikar mazé ar uggúa musolman raza uiththé, añáráre foóñsai dibou. Ar ebbar hoódde ki Amerikar mazé raza uiththé, añáráre foóñsai dibou. Ar ebbar hoódde ki Pakistanor mazé raza uiththé, añáráre foóñsai dibou. Ar ebbar hoódde ki Pakistanor raza uiththé, añáráre foóñsai dibou. Uán biccác no goríyo, maar naik baf uçíleyó añáráre foóñsai no dibou honikka, kiyólla farone. Añárar lói to tará gem kúille fán noiya, ódde ki buli hoó. Ziín niki iyá háillakka de hotá tullílam de bet kélalla buli bou haçi félaiye. Iyá yó bet kéla fán sódori kúille de tará añárar lói aré. Góssam no gorí aré honódin basak goríbo niki iyá tará decór mazé oin dóijje iyá de asé abar Iran lói Filistin lói baijje, ebbar de asé Gaza lói Filistin lói bazer. Ar ebbar India lói aré Pakistan lói bazer. Zar zar mosiyot tete asé, zar zar hál tete gorí no farer, abar tuáñra tarár nam dóri fal maille óibo niki? Añára zendilla tará ezzone ezzone marer de, ezzone ezzone fura de, ezzone ezzone mani ki boka de, hínsar. Tará yó ódde añára ezzone ezzone mari féler, zamai bou mari féler, bouwe zamai mari féler. Ezzone ezzone zin zin gorér hín hín tará sai sai aré ki gorér, añárattú to tarálla fet furer, kintu taráttu añárálla guccá aiyér kiyólla. Tará to sorkare sorkare bazer de, tará to zallo bazer, tará ezzone ezzone erai feli farer. Kintu añára pabilike pabilike bazi ekkuare zan hotol gorir de. Te añára tuáñra ezzone ezzone zulum gorér de dekér de, tabbe gorér de dekér, tará kengori abar añárar lói goi aré añáráre dec loi dibo buli aré tuáñra acá gorór. Tuáñrar koumor bútore solluk nai de híyan dekér, abar tarár lói aré solluk óibo de híyan tará kengori buzibo. Etolla hoóidde ar zonottú acá gorá híyan félai de goi. Acá de entezar duniyan cáñsa hoiyé de fúinno de mani. Hánna kiyólla ar zonor uzu acá gorí entezar gorí re cáñsa hánna lor, nizor cáñsa nize lor. Koum sódori ar no goríyo, koum besa besi ar no goríyo ni. Besa kina goille sódori goille ator sódori goró. Laf no faile húic boile faiba. Dol goille Islami dol goró. Mani ki Islami dol goró, duniyar uore no faile aherot óile faiba. Moutor age háyat nai, háyator age mout nai. Maroyar bútottu adde moriyar bútottu ówa foribó. Sóiyi rastar mazé foóñsa foredde de gile, sóiyi rastat zaito mone hoódde de gile, útari útari acá gorí aró honó laf nai. Eçé udún abar añárar koumor bútore nalaik maincór fuain asé, nalaik fuain asé, ki buli hoódde de gile. Uan ARSA r nam di, ARSU r nam di, nanan dilla guruf badi. Tará ki goré, maincóre kidnap gorér, tará zuwa kéler, lak lak tiañ hárai de féler, abar de asé maincóre kidnap gorí aré, tarár maa boinor kere asé fán gorí aré gunari lor. Kintu zitará niki sóiyi dol gorí asé, tará sóiyi zagar mazé lameró, tará sóiyi zagar mazé áñçeró, tará zaga borabor asé. Eçé zin beimanor fuain, nathar fuain asé, iíne utarár nam di hamar dilla gorér. Hínor zoriya nam utarár hínor de foñsai féler de. Ze dol goríba goríba beggínoré sobut goríyum añára, zodi decólla lamodde de gile tuáñra. Háñsorot gora gori, alin gora gori, iín félai dógoi. Zane fare, male fare, mani ki, zuban loi fare, honó tiya foicár modot loi fare, ki gorógoi? Hámaka bala rastar mazé niyolibolla adde foóñsai dibolla kucíc gorógoi. Añárar bisi bisi aró matá wala ziín asé, hítara manúic udar guni añára tarár acá gori gori aró hémmikka goli gori. Laf háito mone hoilé arang diya foribó, zonna iyá yó Dhaktor Yunuse añárar nam dóri Hasina bir bonnai gori, toi mani ki Ruáingalla hoddí mata fán gori baade, toi Ruáingalla tura mura awaz tuli, toi añárar asól neta zibá asé, sóiyi Islam zibá asé, sóiyi mani ki manúic zibá asé, ibáre ki gori félai, bon gori félai, gola félai, iyá hítar foran ite háraibálla dó zu no far. Te añára tuáñra mone gorí de musolman hodin beggín bái bái. Te hondilla bái kolot de báiyoré báiyor de, maar feçor báiyoré báiyor de, utúne sini fare de, zetu dinor mazé bafor sombottire borat gore, hétu dinor mazé maar feçor báiyan hondilla híya buzi fare de. Etolla hoódde beggín Allar waste sóiyi dolor mazé, sóiyi rastar mazé añçibálla kucíc goró. Añára kiyólla aiccí de, añára eçé ki tuwar de, añára eçé cánti kessú no sai. Añára azadilla aiccí de, azadi hoóde honnán añára cánti de, tólla añára híyan tuwar de. Te añára ki beggúne dusor luk ar ki azadi hoóde honnán sai, honnán tuwai. Rasta honnán bái añçi. Honnán loi hon rasta de zaile añára decán faiyum de híyan loi. Fathafati gorí, alim hásorot gorí nizor rastaré nize ór gorí feliyaré nize órot gorí no zaiyum. Te aijjar hotá óilde dur, mor bái boin, onorattú gom lagilé video gín hámaká share goríba. Te tuáñra bála bála comment goró de dahá za, ar kessú hóraf goró de dahá za. Te bála ók, hóraf ók, kintu tuáñttú ín dekí kúci lage, beggúne hone hondilla hoó ín fúni. Attú guccá goríbar nái. Te beci issá uán dahá za, beggúne bála comment goró de honnán dahá za, ín man taráttu beci cúndor lage. Fottí zonore ehón juab dile mane ki óite hoibo, añáre no dite hoibo, añáre no de mane ki buli hoilé. Hétolla honikka juab dibálla no sai, toi beggín sai ar añáttu kúci lage. Añára así de dec iyanor maze Bangladesh government or torfóttun খুবই seriously añára Rohingyar masalaré hól goríbálla uggwá committee goijjé. Toi Rohingya koumottún beca beci cúkuriya ada gorón sá, ar fúañti fúañti beca beci Allar hañsé dua gorón sá, zehétu committee ibáye effectively Rohingyar masalaré zoldi gorí hól goríbálla ham gorí fare, Allah taala taráre toufik kán dan goré, yíanolla buli beggúnottú dua gorón sá. Hétolla buli beggúnoré duar aros goijjúm, fúañti fúañti bazi ól, bodda ól, murubbi ól, Rohingya mozlum báiyain ókkol. Añára zodi se añárar masalaré añára hól goríbálla, añáráre añára bodolibálla cesta no gorí dóti gile, ze duniyaiye, fura duniyaiye, Bangladece, Bormaye, OIC ye zedin goríbo gorók goi, honódin kessú gorí no faribó. Hétolla buli báiyain ókkol, añáráre añára bodolibálla buli añára toiyar ói zaigói, añára ready ói, añáráre añára bodoli, Allar rossi ziyán asé yíanoré mozbutor sáñte dóri. Ekkán jinis óilde yían. Dusra nombor or maze óilde, social media estemal gorédde, social media r maze content create gorédde báiyain ókkol asé, blogger ól asé, news writer ól asé, beggúnoré beca beci tehedilor sáñte cúkuriya. Aziya onorár activities zoriya fura duniyar maze Rohingyar issue beggún uçí giyé goi. Onorá beci ham gorór, macállah, Allah taala onoráre aró bála gorí ham goríbálla toufik douk. Toi fúañti fúañti arekkán jinis añár torfóttun kindly aros goijjúm de, báiyain ókkol, Rohingya koumor bútore yó bout dhoilla hórafi ókkol táki boi asé, community fottí uggwá honó manúic gom no. Hás goríyoré añára, aññí nizoré nize yó beca beci añáráttu komzuri ól asé, weakness ókkol asé. Onorá zetará content create gorór ítara bazi ól, Rohingya koumor dignity loss ó de endilla, Rohingya koumor bodnam ó de endilla, ducmone bol fa de endilla news ókkol ziín asé, iínoré social media r maze no aní, internally solve goríbálla buli beca beci añár torfóttun kindly request goitté mone hoór. Onorá sailé community content creator báiyain ókkol, baade blogger ókkol, news writer ókkol, journalist ókkol zetará asón, hás gorí onorár beci important role asé community r maze. Ei important role yíanoré báiyain atikká búl buzabuzi óiyoré kessú hodún golot jinis social media r maze uçí zargói de dahá zar. Hétolla meherbani goríyoré ziín añárar koumor bodnam óibo, Bangladecor government or bodnam óibo, baade Rohingya koumolla hóraf óibo, ziyánor zoriya community r faida no óiyoré community r nuksan óibo, ducmone bol faibo motamuti. Añárar ducmon to honnúa añára beggún zani. E ducmone bol faibo de kisimma news ottún duniyaiye criticize goríbo de kisimma news ore tulattún social media, Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, inor maze loi zonor maze onora ekka gorí basi táiban. Fura koumore añár torfóttun yián añí kindly bazi ól request gorír, onora issánor ekka gorí take care goríban. Ek ezone gór nosto bole sobe dukko fa ekkán hotá hoó. Yiánor maze onora dekó, kessú kessú decor maze kessú añárar Rohingya koume uggwá duwá word hoónor zoriya aziya yiánor maze hálot hoilla ói giyé de onora beggún dekór. Etolla bóliyoré añára zettór maze théngor tolor meçi nái, théngor tolor meçi zuraibálla bóli añárattún beca beci friend ókkol lagibo de. Ducmon bec goillé añára ham gorí no faijjum. Añárattún dustó bec gorá foribó. Etolla añí báiyain ókkol dustó bec goríbolla Rohingya koumor bodnam ó de endilla hóbor, endilla news ókkol ziín asé, ziín activity ókkol asé, iínoré onora ekka gorí basi táiban, social media re onora control goró. Fura community r future ziyán asé, community r ehón suffering ziyán asé, yían beggún añárar social media mazé ham gorédde báindor átor mazé. Onorattún beca beci important role ókkol asé. Etolla onorar important role ore onora adai gorón, onora adai gorónor zoriya tó aziya Rohingya koumor mosola fura duniyair mazé óiye. Etolla acá goijjum báiyain ókkol, honó cizore mind no goríyore, muyan bari gorí, onora important role ziyán asé, yíanore koumor hókolla buli adai goríba buli. Ar beggúnore añár torfóttu dua, ar óiye de committee ibáye mumkin effectively ham goríbolla fura koumore dua goríbolla añár torfóttu arz gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.